Loron di'ak, maluk haree-na'in Tatoli IP, iha ne'ebé de'it, ne'ebé akompaña hela live streaming Tatoli IP. Maluk sira, loron ohin, nu'udar loron internasionál ba felisidade. Organizasaun Nasoins Unidas iha juñu tinan 2012, hili loron 20 de março hanesan loron internasionál ba felisidade, ho objetivu atu promove moris di'ak ba ema ida iha família, sosiedade, no mós nasaun. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Tatoli IP Farol Dili, Prezidente Asosiasaun Psikolojia Timor-Leste, Señór Laureano Fernandes. Loron di'ak. Loron di'ak mós ba ita. Benvindu mai iha Tatoli. Agradese tanba bele marka prezensa ona. Sin, obrigadu. Di'ak, maun, antes ita ko'alia barak kona-ba felisidade i ko'alia kona-ba psikolojia, públiku, inklui mós ha'u hakarak hatene di'ak liu kona-ba maun ninian background estudu. Di'ak, hanesan foin introdusaun ona, ha'u hakarak di'ak ba maluk rona-na'in sira ne'ebé iha rai-laran, no mós iha rai-liur. Ha'u-nia naran Laureano Fernandes, background estudu, ha'u estudu ba iha psikolojia, iha Fakuldade Psikolojia, Departamentu Siénsia Psikolojia, la ba rai boboot sira, iha de'it viziñu sorin, signifika katak iha de'it ita-nia viziñu Indonézia. Ha'u estudu iha ne'e, ha'u remata ha'u-nia estudu iha 2011. 2011, sin. Oke, di'ak. Depois ita fila husi estudu, ita halo... Depois de fila husi estudu, ha'u hahú organiza, akumula, kontakta kolega sira ne'ebé maka estudu iha área ida-ne'e. Felizmente, timoroan sira ne'ebé maka estudu psikolojia, depois de timoroan, sira iha ona, sira kuaze hamutuk na'in hitu ida hanesan ne'e, hahú daudaun agrupa malu, diskute kona-ba oinsá atu bele harii asosiasaun ida. Depois de ami na'in hira ne'ebé estudu iha momentu ne'ebá iha 2009, 2010, no 2011, kuandu remata, ami fila mai, ami hamosu inisiativa ne'e, hanoin junta hamutuk ho sira. Junta hamutuk ho sira, ho regularmente ko'alia, konversa liga ba iha estabelesimentu asosiasaun ne'e. No fim, ita konsege estabelese asosiasaun ne'e, no lansa iha dia 23 março 2016. Oke, di'ak. Antes ita ko'alia kona-ba ezisténsia asosiasaun ne'e, ha'u hakarak husu pergunta sira kona-ba bainhira maun eskolla psikolojia ne'e, iha hanoin ida oinsá mak ita bele eskolla psikolojia? Sin, primeiru, inisiativa ne'e mosu, ne'e mai husi esperiénsia sira kuandu sei ki'ikoan, envolve iha misaun ninia servisu sira. Rona beibeik katak, misaun igreja? Sin, igreja. Rona beibeik amu sira bele halo predisaun, hanesan ne'e. Entaun ha'u kurioza, ne'e estuda saida mak bele hatene ida-ne'e. Entaun ha'u buka hatene, no fim, sira dehan estuda kona-ba psikolojia. Entaun ha'u iha paixaun uitoan ba iha siénsia ida-ne'e. No iha momentu ne'ebá, iha Timor seidauk estabelese departamentu psikolojia, i seidauk iha estudu psikolojia iha Timor-Leste. Entaun, ho inisiativa ha'u fó-hatene família sira katak ha'u iha vontade, paixaun uitoan ba iha siénsia psikolojia, entaun ha'u hakarak estuda kona-ba ida-ne'e. Entaun ha'u deside foti duni siénsia psikolojia iha momentu ne'ebá kedas. I ao mesmo tempo haree ba mós iha Timor-Leste, tuir ha'u-nia hatene katak iha momentu ne'ebá, timoroan sira ladauk barak estuda ba iha área ida-ne'e. No maiór parte gosta liu iha siénsia polítika, maiór parte gosta liu iha siénsia ekonomia. Entaun, ha'u dehan oportunidade tanba ita hanesan nasaun soberanu foin independente, área ida-ne'e mós área importante ida. Ha'u hanoin bele estuda ba área ida-ne'e atu nune'e bele halo buat ruma, mezmu la boot, maibé bele kontribui netik hodi prenxe independénsia ida-ne'e. Hanesan sidadaun ida. Ne'e mak ita prenxe ona ukun-an ida-ne'e ho harii asosiasaun ne'e. Sin. Mais ou menus ita-boot sira, ita-boot bele esplika took, hanesan prezidente asosiasaun, esplika took kona-ba ita-boot sira-nia vizaun, misaun ba iha asosiasaun ne'e rasik. Sin, wainhira ami konsentra, halibur malu, diskute kona-ba asosiasaun ninia ezisténsia, ami mai ho vizaun boot ida ba Timor-Leste. Vizaun asosiasaun nian maka haburas saúde mentál sosiedade hodi atinje ba iha armonia sosiál. Ne'e vizaun boot ida ne'ebé maka ami timoroan sira ne'ebé estudu ba siénsia ida-ne'e hakarak atu atinje ba Timor-Leste. Iha vizaun ne'e ami hatuur mós misaun. Iha misaun haat ne'ebé maka ami hatuur. Primeiru maka hakarak atu prevene konflitus no problema ne'ebé afeta ba funsionamentu psíkiku umanu nian. Segundu maka hakarak kontribui ba formasaun no dezenvolvimentu umana. Terseiru maka hakarak atu dezenvolve maturidade emosionál no mentál da sosiedade. Kuatru maka dezenvolvimentu psikolojia komu uma siénsia aplikada iha Timor-Leste. Ya. Ida-ne'e maka vizaun i misaun ne'ebé maka ami asosiasaun komunga hodi hala'o ami-nia atividade sira ne'ebé mak ami bele halo tuir ami-nia kbiit iha. Di'ak, ohin ita-nia misaun ne'ebé ke, misaun haat ne'ebé ke ohin ita temi, ho misaun ne'ebé ke ha'u hanoin katak i boot tebetebes ne'e, mais ou menus durante ita-boot sira-nia ezisténsia, i bainhira ita-boot sira hala'o atividade sira-ne'e, hodi hala'o tuir misaun no vizaun ne'ebé ke asosiasaun iha, sá difikuldade mak ita-boot sira enfrenta? Primeiru difikuldade maka obrigatoriamente tenta atu introdús beibeik saida maka siénsia psikolojia ne'e rasik. Liuliu psikolojia ne'e nia aplikasaun ne'e oinsá. Tuir ami-nia observasaun, durante ne'e sosiedade haree no hatene katak psikolojia ne'e atu haree de'it ba iha kestoens saúde mentál. Maibé na realidade, psikolojia haree abranjente, haree jerál, iha haree parte hotu. Kestoens saúde mentál ne'e parte ki'ik ida husi psikolojia nia intervensaun. Se ha'u ko'alia frankamente, ha'u dehan psikolojia eziste, nia aplikasaun iha ba fatin ne'ebé de'it, ne'ebé maka ema iha ba. Entaun, aplikasaun psikolojia ne'e bele iha psikolojia sosiál, bele iha psikolojia dezenvolvimentu, bele iha psikolojia forensik, bele iha psikolojia klínika, bele iha psikolojia edukasaun, kuaze fatin sira ne'ebé de'it maka ema iha, envolve aplikasaun siénsia psikolojia ne'ebá hodi ajuda para bele haree, liuliu ligadu ba iha rekursus umanus. Se ha'u introdús tan uitoan, iha siénsia psikolojia koñesidu mós ho instrumentu ida ema bolu dehan psikométrika ka psikoteste. Instrumentu ne'e bele ajuda ita hodi bele hatuur ema iha nia fatin loloos. Baibain ema dehan the right man in the right place. Se ita hakarak hatuur ema iha fatin loloos, ita bazeia de'it ba esperiénsia, bazeia de'it ba grau edukasaun, bele, maibé mós talvés ke ita seidauk bele hatene loos oinsá ninia jestu de lideransa, oinsá ninia jestu de maneja, oinsá ninia kapasidade de numériku, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ajuda husi siénsia psikolojia liuhusi instrumentu teste, ita bele identifika ema ida-ne'e personalidade, nia jestu, iha jestu lideransa ka lae. Iha jestu ida ne'ebé maka bele organiza, iha kapasidade liuliu iha aspetu emosionál nian. Ho psikoteste ita bele identifika, ita bele hatuur ema tuir ninia kompeténsia em termos de knowledge, i kompeténsia em termos de emosionál. I psikoteste ne'e hanesan, tuir ha'u hatene katak i akontese de'it iha ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste. I tuir ita-boot nia hanoin katak iha instituisaun Estadu sira, i liuliu iha nivel altu, ita presiza halo psikoteste ba ema sira-ne'e hodi bele, bainhira lidera Estadu, instituisaun Estadu ne'e, para atu bele hatudu sira-nia maturidade i sira-nia responsabilidade i hatudu mós sira-nia étika hodi serví Estadu ho povu. Sin, di'ak, relasiona ba pergunta ida-ne'e, ha'u flashback uitoan ho istória balu. Iha momentu ne'ebá kuandu iha 2012, ita hahú halo segmentu atu introdús, iha momentu ne'ebá ita hasoru saudozu Fernando Lasam, iha momentu ne'ebá. Ita hasoru nia, ita introdús, i nia rasik hatete, buat ne'e loos duni tanba afinál kuandu ema estranjeiru sira liuliu hanesan bolu dehan malae sira, kuandu iha misaun UNTAET mai, sira mai, lideransa sira-ne'e mai, sempre iha ema ida ne'ebé akompaña sira iha kualkér fatin ne'ebé de'it. Depois kuandu nia husu dehan sé mak ida-ne'e, lideransa sira hatete ida-ne'e ha'u-nia psikólogu ne'ebé akompaña ha'u. Agora, ne'e istória ida kona-ba psikolojia nia funsionamentu. Ida mak ne'e, ida seluk maka iha nasaun boboot, iha nasaun boboot, sira aplika envolvimentu de psikolojia iha sira-ninia instituisaun sira. Por ezemplu, hanesan iha militár. Iha militár, iha ekipa ida ne'ebé kompostu husi psikolojista sira. Sira maka halo elaborasaun de instrumentu sira, oinsá mak bele deteta forsas ida-ne'e nia estadu psíkiku, nia estadu mentál, deteta, iha momentu ne'ebé mak sira deteta katak, oh, nia la rau ekilíbriu, bele dezarma lai, labele lori armas. Sira mak halo teste ida-ne'e. Para iha momentu ne'ebé nia la ekilíbriu iha nia aspetu mentál, dezarma. I fulan neen halo teste fila fali, kuandu ekilíbriu no di'ak, entrega fila fali. Ne'e, iha nasaun barak aplika ne'e, liuliu hanesan tuir ha'u-nia hatene, Indonézia sira aplika mós ida-ne'e. No mós iha instituisaun sira ne'ebé iha governu. Liuliu iha parte rekursus umanus. Iha governu, iha indústria. Sira aplika, utiliza psikolojista sira iha parte de rekursus umanus ne'e. Para bele halo teste avaliasaun psikolójiku ba ninia funsionáriu sira, para ajuda sira hodi bele hatuur ema ne'ebé kompetente, ema ne'ebé iha maneira no jestu ne'ebé sertu ho fatin ne'ebé sira atu koloka. I nune'e mós bainhira sira atu hatún desizaun, karik hatún desizaun ho loloos, la'ós ho emosaun, ne'e? Sin, hatún desizaun ne'ebé maka konkretu, hatún desizaun ne'ebé mak bazeia ba iha rezultadu sientífiku, tanba instrumentu teste psikolójiku sira ne'ebé maka psikolojista sira iha mundu utiliza, ne'e instrumentu sira ne'ebé maka aprovadu a nivel internasionál, i depois espalla ba iha nasaun hotu-hotu utiliza, para uza instrumentu ne'e ba iha nesesidade sira ne'ebé presiza. Loos. Di'ak, ita fila fali ba asosiasaun, mais ou menus, maun sira-nia asosiasaun ne'e iha membru sira-ne'e ho ninia background estudu saida de'it? Sin, membru asosiasaun kuaze maioria sira estuda psikolojia. Sira estuda psikolojia, balu fokus iha edukasaun, balu fokus iha organizasionál no indústria, balu fokus iha psikolojia sosiál, balu fokus iha psikolojia klínika. No sira estudu mai husi nasaun oin. Balu mai estudu iha besik-besik de'it iha Indonézia, hanesan ha'u estudu iha Indonézia de'it. Balu estudu iha Filipina, balu estudu iha Austrália, balu estudu iha Europa, balu iha Amérika. Mais ou menus membru na'in hira agora, daudaun ne'ebé rejistu? Rejistu, tuir dadus ne'ebé ita hetan iha momentu ne'ebá kuandu ita agrupa malu enkontru entre timoroan sira ne'ebé maka hasai estudu iha siénsia psikolojia ne'e, kuaze 40 e tal ne'ebé mak iha, maibé sira na'in hira atualmente espalla hela iha fatin-fatin, servisu iha fatin-fatin. So, iha na'in 11 ka hanesan ne'e maka ativu hela iha asosiasaun. Ok. Durante ezisténsia ne'e, mais ou menus ita-boot sira halo ona asisténsia ba iha fatin ruma? Sin, ita ninia husi asosiasaun, iha tinan 2022 ne'e, maka ita halo intervensaun psikolójiku ba iha maluk sira ne'ebé iha prizaun, no mós ba iha maluk joven no família sira, iha konsentra iha Dili. Momentu ne'ebá atividade ne'e ha'u bele sita iha ne'e, tanba apoiu husi Fundu Sosiedade Sivíl, Gabinete de Sosiedade Sivíl nian. SASCAS. SASCAS ninia apoiu. Entaun ita momentu ne'ebá ita halo formasaun psikolójiku ba iha joven sira, ba iha inan-aman sira, ba iha prizioneiru sira. Entaun iha momentu ne'e ita konsege fornese formasaun psikolójiku ho temátiku haat. Temátiku ida ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu personalidade ema nian. Temátiku ida ita ko'alia kona-ba koñese emosaun no oinsá jere emosaun. Temátiku ida tan ita ko'alia kona-ba oinsá jere stress. Jere stress. Jere stress, manajemen stress. Temátiku ida ita ko'alia kona-ba padrões parentais. Iha temátiku haat ne'e ita halo ba iha formasaun ne'e ba iha joven sira, ba mós inan-aman sira kona-ba padrões parentais. Padrões parentais, Ne'e iha prizaun. Iha prizaun, ita foti temátiku haat ida primeiru ohin ne'e. No mós ita elabora iha atividade ita bolu dehan suporta psikososiál através ho téknika outbound. Ne'ebé maka estruturamente atividade ne'e halo ho tipu de jogus, games sira ne'ebé mak iha, i depois ita fornese mós group de counseling, no foti isu sira ho temátiku sira ne'ebé hanesan ohin, depois ita fornese ba iha maluk sira iha prizaun. Ya. I durante ita-boot sira halo asisténsia ne'e, mais ou menus problema saida mak ita-nia maluk sira ne'ebé ke ita-boot sira fó asisténsia ne'e enfrenta? Problema ne'ebé ke prinsipál liu no i maioria ita-boot sira hasoru? Variedade tebetebes, variedade tebetebes ita haree, ita la halo estruturamente lista, oh, nia sofre ida-ne'e, sofre ida-ne'e. Maibé ema kuaze sofre ba iha lakon de balansu de ekilibriedade mentál. Ya, kuaze ida-ne'e maka ita haree katak parese ke tanba menus de koñesimentu, menus de informasaun, entaun halo ema sente lakon balansu iha aspetu mentál. Entaun talvez ke mosu iha sira-nia hanoin saida mak sira halo, buat sira hanesan ne'e. Ya. I kestaun mentál ne'e, hanesan ohin maun dehan, balansu de mentál ne'ebé ke ita hasoru iha ita-nia asisténsia ne'ebé ke ita oferese. Ne'e problema sira hanesan ne'e ne'e mai ne'e tanba sá? Sira hanesan ohin maun dehan, além de la iha koñesimentu ka, ou mai husi problema sosiál ne'ebé ke dala ruma komplikadu? Problema sira ne'ebé maka afeta ba ita ninia aspetu mentál ne'e iha buat lubuk ida ne'ebé mak bele halo ita sofre ba iha ita ninia kondisaun moris, kondisaun psíkiku ita ninian. Por ezemplu, hanesan talvez ke fatores sira ne'ebé halo ema ka indivíduu ida la kontente ka la feliz, ne'e bele mós, bele mai husi indivíduu ida ninia espetativa ne'ebé nia iha la atinjidu, ne'e ida. Depois, segundu maka indivíduu ne'e gosta halo kompara ninia an ho ema seluk. Ne'e segundu, tuir fali ne'e bele menus balansu entre servisu no nesesidade moris sira ne'ebé maka iha. Bele mós provoka, i bele mós mai husi relasaun la saudavel sira. I bele mós mai husi tanba sofre ba presaun finansiál ruma, bele mós ida-ne'e halo ema ida la feliz, bele la balansu ninia emosionál. I bele mós tanba iha sente problema mentál ruma ne'ebé nia sente hela, por ezemplu, ezemplu ki'ikoan hanesan stress hela, ne'ebé la da'uk atua. Ou ka frustrasaun ruma ne'ebé nia la buka ajuda. Ida-ne'e mós bele afeta, i bele mós bele mai husi ninia saúde fíziku rasik, mós bele afeta ba ninia an. I ida seluk maka bele mós mai husi mudansas. Enfrenta mudansas. Ha'u foti ezemplu, hanesan COVID-19. Ne'e mós hanesan mudansas ida ne'ebé maka bele provoka ema la kontente, bele nervus, buat barak loos. Ne'e mudansa pozisaun? Bele mós mudansa pozisaun, mudansa kargu, buat sira-ne'e hotu. Bele sai influénsia ba ita lakon balansu iha. Servisu, dalam ita lakon servisu, bele akontese. Sin, bele lakon mós ita-nia balansu iha ita-nia aspetu psikolójiku. Hanesan ohin pontu sira ne'ebé ke maun mensiona ne'e, oinsá ema bele, sira matenek ou jere atu pontus lubuk ida-ne'e nia bele minimiza atu nia bele jere saida mak nia sente. Atu bele minimiza ka redús, ha'u hanoin no tuir ha'u-nia hatene, baze ba siénsia ne'ebé ha'u estuda uitoan. Primeiru liu, ita ida-idak agradese. Agradese ba ita-nia an, agradese ba saida de'it maka ita hetan, mezmu ne'e ki'ikoan, mezmu ne'e uitoan. Talvés ita-nia moris loroloron, ita haluha ona agradese. Ita-nia hakarak ne'e dala ruma boot liu saida mak ita-nia kapasidade. Ita haluha tiha. Ita haluha tiha katak ha'u-nia kapasidade ne'e hanesan ne'e de'it. Maibé ita-nia hakarak ne'e boot liu tiha hanesan ne'e. I depois haluha tiha agradese. Ne'e ida. Ida seluk maka fila ba ita-nia mindset. Maneira de hanoin. Se ita hanoin katak, oke, ita-nia moris ne'e ita, hanesan ohin, primeiru agradese, ita hanoin, ita-nia moris ne'e ita optimis. Katak realidade mak ne'e, rekoñese no simu. Ha'u hanoin buat ne'e, sasán sira sei la destroi ita-nia aspetu mentál, la destroi ita-nia funsionamentu psíkiku ne'ebé iha. Tuir fali maka presiza deskansa ho di'ak, toba ho di'ak, fó tempu ba ita-nia an atu self care. Self care ne'e importante ba ita-nia an, oinsá mainha ita-nia an, fó tempu atu halo. Tenke fó atensaun ba ita-nia an. Fó atensaun ba ita-nia an, atu refreshing, foti férias ka, paseiu ruma, presiza ba ita-nia an mós. I ida seluk maka tenta nafatin atu la repara ka la kompara ita-nia an ho ema seluk. Ne'e importante loos. Ne'e signifika katak ne'e hanesan ezersísiu ida ne'ebé ke tenke halo no prátika loroloron. Prátika loroloron. Tanba psikolojia nia la dook. Nia la dook husi ita ema. Nia hamutuk hela ho ita, hela ho ita, no la'o ho ita, i nia besik hela ho ita. Ne'e hanesan ita-nia lalatak. I ne'ebé de'it ita iha ba, nia sempre iha. Di'ak. Durante maun sira-nia ezisténsia ne'e, kuandu iha ema ruma ne'ebé ke hakarak husu asisténsia ba ita-boot sira, oinsá sira bele hetan? Ami iha fan page ne'ebé maka nakloke ba ema atu bele halo kontaktu, para bele fó, hetan apoiu psikolójiku ruma. Ita bele dehan ita-nia sosiedade sei menus informasaun, bele dehan hanesan ne'e, ou talvés ke karik la dadauk hatene, tanba ne'e maka ema uitoan liu maka koko kontaktu atu hetan be apoiu de psikolójiku, atu hetan counseling, ema uitoan liu, la barak. La barak. Se, por ezemplu, ema presiza atu halo counseling ho ita-boot sira karik, ita oinsá hasoru malu ita-boot sira? Sin, ami bele liuhusi fan page, ami iha númeru kontaktu iha ne'ebá, iha fan page, númeru kontaktu iha ne'ebá, bele kontaktu, depois bele halo apontamentu, para bele hetan apoiu psikolójiku ba iha maluk sira ne'ebé presiza. Ha'u atu aumenta tan de'it, Asosiasaun Psikolojia durante ne'e parseria mós ho Sentru Nasionál SEGA. Sin. Parseria mós ho Sentru Nasionál SEGA, fó asisténsia ba iha maluk sobrevivente trauma pasadu sira. Ne'ebé maka sofre ba post-traumatic stress disorder. Entaun, kuaze ita fó asisténsia husi tinan 2022 no 2023, Ne'e, iha sasura hamutuk ho tinan ida-ne'e, kuaze iha 84 pessoas ne'ebé maka ita asisténsia. Ita fó asisténsia. Sura hamutuk ho tinan ida-ne'e atu hahú ho asisténsia. Ya. I saida mak ita-boot sira hanesan hetan husi ita-nia maluk sira-ne'e, ita bele konsidera hanesan pasiente? Iha termus de Asosiasaun Psikolojia ninian, ami bolu kliente. Oh, kliente. Sin, oke. Ami bolu kliente. Pasiente indika liu ba iha intervensaun medikál. Oke. Intervensaun psikolójiku sira baibain ita bolu kliente. Kliente. Sin. Oke. Hanesan ohin, ita-boot sira halo asisténsia ba servisu hamutuk ho Sentru Nasionál Chega. I dala ruma akontese mós, ne'e tuir ha'u-nia esperiénsia ne'ebé ke ha'u haree iha ita-nia sosiedade. Ema sira ne'ebé ke hasoru problema hanesan trauma pasada ne'e. Ne'e bainhira, oinsá maka trauma ida-ne'e bele rekupera totál? Iha rekupera totál ka dala ruma sei iha hanesan restu-restu ne'ebé ke dala ruma sira sei sente hela to'o iha sira-nia vida, sei sira-nia vida tomak. Sin, bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak ita fó asisténsia ba ita-nia kliente sira, antes no depois. Iha balun ne'ebé maka antes kuandu ita fó asisténsia, nia hateten katak kalan, toba la di'ak. Toba la di'ak. Sin, toba la di'ak. Kuandu nia rona barullu ka odamatan taka, nia halai sai husi kuartu laran, nia la'o. Balu sofre ida-ne'e. No depois de hetan asisténsia, graças a Deus, liuhusi asisténsia ne'ebé ita fornese, ita iha téknika ne'ebé mak ita utiliza, hanesan psikoterapia, ne'ebé maka liga ba iha hipnoterapia, no mós ita iha audioterapia. Audioterapia ne'e, áudiu ne'e mai husi ita-nia kolega psikólogu sira, liuliu, komu ami alumni husi kolega sira, husi universidade sira iha Indonézia, entaun ami besik liu ho sira, entaun sira ajuda ami atu fasilita hela audioterapia ne'e, fó mai ami. Gratuitu. Ho gratuitu, sira fó ba ami utiliza ba iha audioterapia. No mós asisténsia ho terapia sira akompaña ho counseling ba iha maluk sira ne'ebé mak sofre ba iha post-traumatic stress disorder. Ita-boot sira asosiasaun iha hanoin ida atu loke, iha hanoin ida atu loke klínika ba counseling, terapia, buat hanesan ne'e, iha hanoin ka lae? Sin, ita iha hanoin, felizmente, ho apoiu Sentru Nasionál Chega, iha materiál sira ne'ebé Chega apoiu, liuliu hanesan fatin sira ne'ebé ita bele set up, mas felizmente ita seidauk hetan fatin ida ka aula ida hodi set up instrumentu sira ne'ebé ita iha. Agora daudaun ita aproveita de'it tempu ida-ne'e, ita buka hela fatin. Ita buka fatin ne'e para ita bele set up ita-nia instrumentu sira ne'ebé iha, para bele halo konsulta de psikolójiku, counseling, hipnoterapi, audioterapi ba iha ita-nia kliente sira ne'ebé presiza. Realmente instrumentu sira ne'ebé presiza ba iha terapia sira in place, iha fatin ona. Iha, ita iha ona. Oh, iha ona. Só ke atu set up de'it, fatin para set up de'it mak ita ladauk hetan. Ita tenta hela aproxima parte relevantes balun para atu bele fornese netik espasu ainda para ita bele utiliza. No sentru ne'e ita sei bolu naran Sentru Akonselhamentu Chega. Ok. Ya. Entaun, agora daudaun sei utiliza espasu ne'ebé ke iha SENSE? Agora daudaun ne'e, ita hetan apoiu husi Sentru Quesadhip Ruak. Ok. Ya, iha Taibesi, iha Taibesi, fasilita hela aula oan ida iha ne'ebá, hodi halo hanesan eskritóriu ba iha Asosiasaun Psikolojia Timor-Leste. Ya. I além de eskritóriu, sai mós hanesan fatin ba konsulta? Sai mós hanesan fatin konsulta, maibé seidauk, halo atendimentu ne'ebé ke reguler, ne'e? Ya, sin, seidauk ne'e liu, seidauk, tanba seidauk konfortavel liu, tanba espasu sei nakloke, nakloke loos, tanba ne'e maka ita atende, maibé atende ho Ho ida sei simples liu tanba espasu ne'e seidauk seguru liu. Di'ak. Ya. Entaun, ho kondisaun sira hanesan ne'e, oinsá ita-boot sira kuandu ema ruma presiza ita-boot sira-nia asisténsia, oinsá maka ita-boot sira bele fó asisténsia ba públiku ne'ebé ke presiza ita? Sin, atualmente ne'ebé mak ita hala'o hela, wainhira iha kliente ruma ne'ebé presiza ba apoiu asisténsia, ne'e ita dirije ba eskritóriu, ne'ebé kolega sira ne'ebé iha, ita obrigadu barak tenke ser se situa husi eskritóriu, depois ita tulis iha eskritóriu ne'e hodi konversa psikolojikamente ho malu kliente sira. Oh, sin. Iha ema balun ne'ebé ke presiza atu seguru ne'e, atu ko'alia, privasidade, Sin, ezatamente. Di'ak, durante ita-boot sira-nia asisténsia ne'ebé ke ita-boot sira halo servisu hamutuk ho parseiru ne'ebé ke iha, ou karik privadu. I problema ne'ebé ke ita-boot sira hasoru iha terrenu ne'e, problema prinsipál Timor ne'ebé ke iha ne'e saida de'it? Prinsipál liu, kuaze liuliu iha relasaun la saudavel sira. Iha uma laran. Iha uma laran, entre parseiru. Iha sosiedade. Ida-ne'e maka ita haree kuaze lubuk ida. I tuir ita-boot nia pontu de vista ne'e problema sosiál, kultura, problema ekonomia, mak nia impaktu ne'e barak liu ne'e problema saida, por ezemplu, sosiál, kultura ka ekonomia? Ida-ne'e esperiénsia ema ida-idak ninia, medan fenomenál ema nian. Tanba esperiénsia kada ema ida-idak ne'ebé enfrenta problema ne'e variedade. Oke. Variedade. Tanba ne'e maka situasaun sira ne'ebé sira enfrenta ne'e, problema sira ne'ebé sira enfrenta ne'e, ita la hateten katak, oh, ida-ne'e, ida-ne'e de'it, maibé fatores oioin barbarak ne'ebé kontribui. Ne'e, ita hatene katak Timor nia problema komplikadu ne'e. Ita haree katak problema ekonomia, ita haree katak problema sosiál no kultura. Ne'ebé ke dala ruma mós ninia efeitu maka'as ba iha kada família sira ne'ebé ke hanesan ohin ita dehan, problema prinsipál ne'ebé ita-boot sira hasoru mak problema iha parseiru. I oinsá maka ita ema ida-idak bele maneja ho ita-nia situasaun ne'ebé ke ita Timor enfrenta. Ita menus iha kampu traballu. Ita-nia problema kultura ne'ebé ke dala ruma ninia ezijénsia ne'ebé ke forte tebetebes. I problema sosiál ne'ebé ke dala ruma entre iha ita-nia ambiente ne'ebé ita hela ba. Oinsá mak ita ema ita bele jere situasaun sira hanesan ne'e para atu labele ninia efeitu ba iha ita-nia saúde mentál mós. Ne'e mak hanesan ohin ita sita antes. Hanesan ita sita antes, primeiru liu ne'e hanesan ohin ita dehan ne'e. Ha'u repete fila fali. Agradese ba buat ne'ebé ita iha. Ne'e primeiru. Liuliu agradese ba iis-moris ne'ebé iha. Ne'e ida. Segundu mak ita labele kompara. Ita labele kompara ita-nia an ho ema seluk ida ninia maneira no jestu moris ka lala'ok moris. Ha'u hanoin ho labele kompara ida-ne'e bele ajuda ita atu sai ita-nia an rasik. Katak ha'u-nia an mak ne'e, ha'u-nia realidade mak ne'e, pozitivamente, ha'u hala'o ha'u-nia moris, i esensiál ida maka tenke ser hatuur ita ida-idak iha nia vizaun. Vizaun moris ba ita-nia an tenke ser iha. Para depois ita hasoru enfrenta situasaun saida de'it, ekonomikamente, sosialmente, saida de'it mak ita enfrenta ita-nia rai-laran, ita fila fali ba ita-nia vizaun katak ha'u-nia vizaun mak ida-ne'e. Entaun esforsu hotu-hotu ne'ebé ita halo, atu nune'e lori ita-nia an, koloka iha koridór ida ne'ebé maka lori ita ba atinje ita-nia vizaun. Ya. Ezemplu, ha'u hakarak koloka perguntas, ha'u halo ezemplu ida hanesan ne'e. Ita problema kona-ba psikososiál. Ezemplu, ita Timor, ita-nia kultura dala ruma fó presaun. I, por ezemplu, ita hetan rekadu. Por ezemplu, ha'u hanesan feto-saan, ha'u tenke lori ida-ne'e ida-ne'ebá, maibé iha momentu balu ne'ebé ha'u lakon servisu. I ha'u la iha forsa atu bele, saida, ajuda ha'u-nia família sira. I iha momentu ida-ne'e mós ha'u hetan problema, presaun husi família sira. I dala ruma ha'u hetan izolamentu husi ha'u-nia umane sira, por ezemplu, i ha'u-nia tiu sira. Oinsá maka ha'u bele iha, bele jere situasaun sira ne'ebé ke dala ruma ha'u bele enfrenta. I ita bele hatete katak problema ida-ne'e akontese iha fatin-fatin. Ou ita-nia problema ekonomia ne'ebé ke fraku tebetebes. I ita-nia problema kultura ne'ebé ke forte tebetebes. Hakarak lakohi ita-boot tenke iha ida-ne'e ida-ne'ebá. Oinsá mak ita jere ida-ne'e, situasaun sira hanesan ne'e? Di'ak, relasiona ba ida-ne'e, pergunta ida-ne'e, tuir ha'u-nia observasaun, no ha'u-nia haree. Ita Timor, ita bele dehan mais reziliente. Ya. Ita Timor mais reziliente. Mezmu ke iha presaun. Mezmu iha situasaun sira ne'ebé hanesan ita sita. Maibé ita Timor ne'e iha reziliente. Reziliénsia ne'e maka'as la halimar. Agora, reziliente ne'e mai husi ne'ebé? Talvés ke iha parte balun husi ita haree husi aspetu balun, ita hateten katak ita-nia kostume sira kontribui fó presaun. Maibé kostume ne'e mós sai fila fali forsa de reziliente ba ita-nia an. Ha'u foti ezemplu. Wainhira ita hasoru situasaun sira hanesan ohin kona-ba kulturál, lia ohin mosu ba ita, depois ita ekonomikamente monu hela. Maibé ita ninia kostume sira, liuliu kostume moris ida hanesan maun-alin, feton-na'an, sobriña-sobriña, oan sarani. Ne'ebé bele fó apoiu. Sira-ne'e hotu ninia prezensa bele apoiu. Mais diferente ho nasaun sira seluk. Nasaun sira seluk, sira individualmente. Ita-nia moris solidariedade ne'e forte. Ita-nia moris solidariedade ne'e sai fatór ida ne'ebé maka reziliente. Ne'ebé maka ohin loron ita haree ita-nia sosiedade ne'e sei ita haree sei forte hela. Tanba ne'e maka kolokasaun, kestaun sira hanesan ohin ne'e, ha'u fila fali de'it ba iha ita ninia kostume de solidariedade ne'ebé maka iha ita-nia sosiedade ne'e. Tulun malu, ajuda malu. Ne'e pontus pozitivu ida ne'ebé maka nia moris kedas hamutuk iha sosiedade, i ajuda fila fali de'it ita hirak ne'ebé moris iha sosiedade ida-ne'e. Loos. Ya. Mas maun, oinsá maka se kuandu iha situasaun ida-ne'e iha ema balun ne'ebé ke la konsege hetan apoiu, la konsege hetan tulun. Oinsá iha tékniku ruma ne'ebé ke nia bele halo balansu ba nia situasaun mentál, ba halo balansu ba presaun ne'ebé ke iha, atu nia bele fó ksolok ba nia an, katak mezmu ke ha'u iha situasaun difisil, maibé ha'u hatene oinsá mak ha'u bele fó ksolok ba ha'u-nia an. Katak ha'u-nia vizaun ne'e, ha'u-nia dalan sei naruk hela. Ohin ha'u labele, karik aban ha'u bele. Tanba esperansa. Sin, ne'e. Esperansa. Loron ohin la'ós hotu ho loron ida-ne'e. Mas ema balun la konsege jere situasaun. Ya. Oinsá mak ema bele jere? Sira hanesan ohin bele jere ne'e, mas ita sita buat lubuk ida. Sira tenke aplika ida-ne'e. I depois koko atu esplora sira-nia poténsia sira. Koko atu buka hatene nia poténsia sira. Wainhira ita esplora, hatene poténsia ne'ebé iha ita-nia an, maka ita iha esperansa. Mezmu lakunas, buat oioin ne'ebé hanesan ita sita, mosu ita-nia oin, mas ita kuandu hatene ita-nia poténsia, esplora, utiliza ita-nia poténsia sira ne'ebé iha, ha'u hanoin ita sei iha esperansa. Loron ohin la'ós remata ohin, sei iha loron aban no kontinua. Maneira simples loos, ita utiliza. Mas la'ós fasil mós iha prátika, ne'e? Tanba ne'e mak presiza ajuda. Sin, tanba ne'e mak presiza ajuda, wainhira ema ida enfrenta situasaun sira hanesan ne'e, labele nonook de'it. Labele nonook, hanoin mes-mesak. Ida-ne'e mak sai, bele lori problema mais kontinuadu beibeik, to'o afeta ita-nia status mentál. Tanba ne'e ita presiza konversa, ko'alia. A não ser ita ko'alia ho ema ne'ebé peritus sira. Para sira bele ajuda ita, fó opsaun ba ita atu ita hakat. Nah, peritu sira liuliu hanesan psikolojista sira. Sira la'ós atu deside. Maibé sira fó de'it opsaun no desizaun fila fali ba iha kliente ida-idak ninia an atu deside. Maibé sira só ajuda de'it, hatudu hela de'it maneira sira, opsaun sira mak ne'e, opsaun A ninia vantajen mak ne'e, dezvantajen mak ne'e, opsaun B, opsaun C no opsaun D, no desizaun is yours. Desizaun fila ba ida simu ne'e. Kliente ne'e ninia desizaun rasik. Pergunta ida maka ita Timor, ita haree katak ita-nia sosiedade, liuliu ita-nia joven sira kontinua hamosu, enfrenta problema iha fatin balun, joven balun ne'ebé ke kontinua hamosu problema iha fatin balun. I ita-nia joven feto sira ne'ebé ke balun ne'ebé ke dala ruma soe bebé iha fatin sira-ne'e. Ne'e kestaun de problema mós iha psikolojia. Oinsá maka problema sira hanesan ne'e, ita-nia joven sira, joven mane no joven feto sira labele mosu tan, labele buras no bele redús, bele minimiza situasaun sira hanesan ohin ha'u temi ne'e. Ha'u ko'alia tuir paradigma ka ókulu hanesan pesoál ida estuda iha área psikolojia. Se ha'u uza paradigma ida-ne'e, ha'u la'ós julga, maibé ha'u atu hateten de'it katak ita-nia sosiedade, liuliu iha kontestu Timor, ita lakon tiha jerasaun ida. Ha'u dehan ita lakon tiha jerasaun ida. Lakon jerasaun ida tanba sá? Tanba se ita haree fila fali ba ita-nia prosesu independénsia hanesan nasaun soberanu ne'e, ohin loron kuaze 33 atu ba 34 anos ona karik, se ha'u la sala. Ita-nia akompañamentu ba iha ita-nia oan sira menus lahalimar. Menus lahalimar. Tanba sá mak dehan menus? Atensaun husi uma laran? Husi Estadu? Husi Estadu, husi uma laran, ita bele dehan, ita lakon tiha jerasaun ida tanba ita-nia akompañamentu ne'e menus tanba sá, tanba ita-nia sosiedade ne'e, por ezemplu, maneira, padrões de parentais ne'e, talvez ke ita haree esperiénsia de'it ha'u-nia viziñu ne'e modelu hanesan ne'e, entaun ha'u adopta de'it. La iha formasaun estruturadu ida ne'ebé akompaña ita-nia sosiedade ne'e iha prosesu ne'e. Entaun ita bele dehan lakon tiha jerasaun ida ne'ebé maka ita la akompaña sira-nia prosesu dezenvolvimentu ne'e. Entaun, prosesu dezenvolvimentu indivíduu ninian ne'e maka sai kauza, ita bele dehan maka sai kauza konflitu oioin sira ne'ebé maka mosu. Tanba formasaun importante sira liga ba padrões parentais, oinsá bele hatene oan ninia dezenvolvimentu psikolójiku husi 0 to'o 2 anos. Kuaze barak la hatene. Ne'e presiza edukasaun karik. Ezatamente, depois husi 2 to'o 6 anos, kuaze barak la hatene ninia prosesu dezenvolvimentu psikolójiku la'o oinsá. I husi 6 to'o 12 anos, nia prosesu dezenvolvimentu psikolójiku la'o oinsá, ita ladún hatene, no sá padrões parentais mak ita komunga atu introdús ba ita-nia jerasaun sira. Entaun, ita ko'alia ida-ne'e, ne'e buat boot ida, buat boot ida ne'ebé maka kontribui, buat oioin kontribui iha ne'ebá. Mas tuir perspetiva ha'u-nian, ha'u haree katak ita lakon tiha iha ne'e. Se agora ita la fokus oinsá maka akompaña ita-nia jerasaun sira, ita la hatene aban-bainrua ita atu sai oinsá. No ita atu bá ne'ebé, no ita atu bá para iha ne'ebé. Tanba ne'e importánsia tebes oinsá akompaña ita-nia jerasaun sira, liuliu iha dezenvolvimentu psikolójiku sira ninian. Oinsá atu akompaña oan sira ne'ebé sei ki'ikoan 0 to'o 2 anos. Iha formasaun ba iha inan-aman sira. Iha sosiedade, iha postu, iha munisípiu. Formasaun sira liga ba saida? Liga ba dezenvolvimentu psikolójiku labarik ninian, liga padrões parentais ida ne'ebé mak di'ak atu bele inan-aman bele hatene, hodi uza ba sira-nia oan. Ha'u foti ezemplu de'it iha tinan kotuk, wainhira hetan apoiu husi SASCAS, ita aplika formasaun sira-ne'e, liuliu temátiku ida padrões parentais. Inan-aman barak loos antusias tebes sira-ne'e, ami la hatene buat ne'e. Ami la hatene buat ne'e. Se ami bá iha sosiedade, bá iha suku ida, mobiliza, ou xefe suku sira mobiliza komunidade sira, inan-aman sira, tuir formasaun ida-ne'e, ou temátiku ida-ne'e. Sira husu tan dehan, iya, ami hakarak bá halo iha ami-nia aldeia. Tanba buat ne'e foin primeira vez ami rona. Signifika ita iha em risku. Em risku tanba koñesimentu ba iha akompañamentu oan sira-nia prosesu dezenvolvimentu psikolójiku ne'e menus no la iha. Kuaze la iha. Loos. Instituisaun sira ne'ebé ke hanesan ohin ita até mensiona, ne'e hanesan esperiénsia ida ne'ebé ke, tuir ita-boot nia pontu de vista, Estadu presiza fó atensaun ba ida-ne'e, se fó atensaun ba ida-ne'e karik tenke liuhusi ida-ne'ebé? Liuhusi sentru saúde sira, iha autoridade, iha sentru, autoridade lokál sira, iha sede suku sira, ka oinsá? Sin, Estadu presiza investe iha atividade sira ne'ebé ligadu ba iha bolu dehan community mental health. Presiza investe, koloka rekursu, koloka finansiamentu, oinsá para bele mobiliza organizasaun sira sosiedade sivíl ne'ebé maka foku ba iha asuntu saúde mentál, hodi kontinua advokasia, kontinua fasilita formasaun ba iha ita-nia sosiedade sira iha nivel munisípiu, nivel postu, nivel aldeia, iha nivel suku sira, para mellora koñesimentu inan-aman iha parte hanesan ohin ita temi padrões parentais, i mellora koñesimentu sidadaun iha parte dezenvolve nia personalidade, dezenvolve ninia, koñese ninia emosaun, jere nia emosaun, oinsá nia bele jere stress, esplora ninia poténsia sira, hatene nia poténsia sira, atu nune'e nia bele hatene katak, oh, ser sidadaun ida sivilizadu, presiza hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ne'e importante loos, presiza hotu-hotu ninia kolaborasaun, hotu-hotu ninia intervensaun. Liuliu entidade governante sira tau atensaun mós ba iha asuntu ida-ne'e. Di'ak, tanba dezenvolvimentu ne'ebé ke la'o saudavel signifika katak nia sidadaun mós tenke moris iha saudavel nia laran ne'e, i liuliu iha psike no be sira fíziku sira hanesan ne'e. Di'ak maun, ita hatene katak ita felisidade ne'e, i dala ruma ema dehan ita la, ne'e ita la sosa. I maibé kuandu ita atu han di'ak, ita hakarak halo be kontente ita-nia an, mezmu ke ita atu pasiar bá mai, ou aviaun bá mai mós, ida-ne'e mós labele konsege sosa ita-nia felisidade ne'e. Mais ou menus, oinsá maka ita bele esplika took, oinsá maka liafuan ida feliz ne'e, no oinsá maka ita bele, felisidade ne'e, ita bele jere atu iha situasaun saida de'it ita bele jere atu nia ne'e nafatin ou iha ita-nia vida para ita bele la'o ita-nia moris ho di'ak. Di'ak, saida mak felisidade ne'e? Se ha'u sita uitoan husi ema matenek-na'in Martin Seligman, nia hateten dehan hanesan ne'e: kondisaun psikolójiku ne'ebé pozitivu iha ema ida ninia an ho emosaun pozitivu, hanesan nia satisfasaun, iha satisfás ho ninia moris, nia hanoin no nia sentimentu pozitivu ba nia moris ne'ebé nia hala'o. Ne'e, matenek-na'in fó definisaun kona-ba felisidade hanesan ne'e. Atu ita-nia an nafatin iha situasaun ida felisidade, maka presiza iha ita-nia mindset, iha ita-nia mindset ne'e presiza rega ho hanoin sira ne'ebé pozitivu. Pozitivu. Ya, presiza rega ne'e. Hamenus hanoin negativu sira. Ida-ne'e importante loos. Ya. Oke, di'ak. Pergunta sira mak ha'u hakarak koloka mak, por ezemplu, dala ruma ema, asisténsia saúde ne'ebé ke ba ema asidente rodoviáriu, por ezemplu. I bele mós asidente ne'e grave i no mós asidente ne'ebé ke kmaan. I iha asidente ne'e nia laran mós dala ruma ema hamosu trauma ba iha ema ne'ebé ke hasoru asidente ne'e. Maibé hanesan agora daudaun ita iha ita-nia sentru saúde sira, ita-nia ospitál sira, fó liu asisténsia ba kanek ka ba moras ne'ebé ke sira hasoru, maibé ita la iha asisténsia ba ida, por ezemplu, hanesan ema ne'ebé ke hasoru trauma. I la'ós asidente rodoviáriu de'it, no dala ruma mós akontese ba pasiente sira ne'ebé ke ho kondisaun grávida, dala ruma partus iha fulan ne'ebé ke dala ruma seidauk to'o, i balun abortus, i ida-ne'e mós dala ruma ninia efeitu ba iha sira-nia mentál, i dala ruma sira trauma ho situasaun sira hanesan ne'e. Oinsá maka ita-nia hanoin kona-ba situasaun sira ne'ebé ke ita-nia fasilidade sira seidauk fornese asisténsia ne'ebé ke iha, sira iha pakote. Di'ak, se liga ba iha ezemplu ne'e, se liga ba ezemplu hanesan asidente, klaru katak primeiru liu ita asegura uluk ninia vida. Asegura uluk ninia vida em termos de salvasaun fizikamente. Sin. Injúria ne'ebé nia hetan presiza fó asisténsia uluk medikalmente, presiza. E depois de hetan tratamentu de fíziku, primeiru parte, tratamentu ida-ne'e hotu, depois mak ita haree ba iha ninia aspetu mentál. Liga ba hanesan fasilidade sira, ha'u hanoin ita hahú daudauk ona. Ita hahú daudauk ona ho buat ne'ebé ita iha, kbiit ne'ebé ita iha, hanesan ita bele dehan iha Dili, iha acute care, Hospital Nasionál Guido Valadares. Ne'ebé iha psikiatria, no mós iha psikolojista klínika ida ne'ebá. Ne'e iha acute care, ne'ebé maka fó tratamentu inpatient, ka baixa, no mós outpatient. Ne'e acute care, iha mós Sentru São João de Deus Laclubar, ne'ebé mak fó mós tratamentu ba ida-ne'e, iha mós Sentru Sagrado Coração de Jesus, ne'ebé maka inisia husi madre sira, iha Maliana, no ita liuhusi, tanba ita parseria mós ho Ministériu Saúde, ho Sesaun Saúde Mentál, iha mós case manager sira ba iha asuntu saúde mentál, ne'ebé maka kolokadu iha munisípiu sira, ne'ebé maka on board hela, atu bele haree ba iha asuntu sira ne'ebé ligadu ba saúde fíziku i mentál. Normalmente psikolójiku ne'e, wainhira kliente ida ba halo tratamentu, iha tratamentu medikál, wainhira halo check up, diagnosis medikál, deteta katak, ezemplu, se nia mai dehan ha'u-nia fuan ne'e moras hela de'it. Se mai dehan ha'u-nia fuan ne'e moras hela de'it, depois nia ba halo konsulta, halo diagnosa medikalmente, buat hotu di'ak. Maibé nia sempre hatete dehan ha'u fuan moras. Fuan ne'e sente moras hela tiha, ha'u-nia fuan ne'e sente moras hela. Mas secara medis, di'ak hela. Médiku sira dehan normál, di'ak hela. Korasaun di'ak. Di'ak. Signifika katak nia sofre ba psikosomátiku. Loos. Entaun, presiza intervensaun iha aspetu mentál, apoiu mentál. Entaun, ida-ne'e servisu husi kolega psikolojista klínika sira, oinsá bele apoiu nia iha akonsolamentu, iha psikoterapia, hodi bele ajuda maluk sira ne'ebé maka mai ho sintomas katak moras iha fuan, maibé depois halo diagnosa medikalmente kompletu, rezultadu di'ak hela, mas nia nafatin hakilar dehan moras iha fuan. Entaun, presiza apoiu psikolójiku. Di'ak, kestaun, por ezemplu, hanesan agora daudaun ita iha mudansa teknolojia ne'e, kona-ba média sosiál. Oinsá mak ita bele, sira, ita bele hasoru situasaun sira hanesan ne'e atu ita-nia, ita-nia mentál kontinua di'ak? Mudansa teknolojia ne'ebé ohin loron iha, mudansa ne'ebé progresivu loos. Uluk dala ruma bele rona lian de'it, agora ita bele haree oin. Ne'e mudansa teknolojia sira ne'ebé mak ohin loron iha. Iha parte ida, mudansa teknolojia ne'e buat di'ak tanba bele ajuda ema kontente atu bele hasoru no haree direta ninia parseiru ka, ninia alin ka, ninia maun ka, ninia família ida ne'ebé maka distánsia dook husi nia. Ne'e média sosiál nia vantajen di'ak ida mak ne'e. Agora, ida seluk maka depende individuál ne'e atu matenek iha utilizasaun média sosiál. Signifika matenek utilizasaun média sosiál ne'e signifika ita-nia problemas pesoál, problemas privadu sira ne'ebé ita enfrenta ka hasoru ita-nia uma laran, la devia ita koloka iha média sosiál. Tanba doutór sira iha média sosiál ne'ebé sei mosu mai liuhusi Facebook ne'e, barak la halimar, no doutór sira-ne'e, ita la hatene, bele ajuda ita ou bele destroi ita. Loos. Tanba ida-ne'e maka ita-nia problema pesoál sira, problema partikulár, individuál ita-nian, se ita matenek atu utiliza média sosiál, la presiza koloka kestaun sira privadu liu iha média sosiál. Tanba balun sei la ajuda ita. Ne'e ha'u-nia sujestaun. Di'ak maun, perguntas ikus liu, ohin 20 de março, hanesan loron mundiál ba felisidade, loron ksolok ne'e. Ita bele husik hela ita-nia mensajen atu ema hotu-hotu bele kontinua moris ksolok iha sosiedade atu sosiedade ne'e bele kontribui ba dezenvolvimentu ida ne'ebé ke la'o ho di'ak. Di'ak, mensajen ikus liu iha momentu selebrasaun Dia de Felicidade ida-ne'e, hakarak atu hateten ba maluk sira iha ne'ebé de'it, primeiru keta haluha agradese ba buat ne'ebé ita iha. Segundu, atu nafatin hamoris beibeik hanoin pozitivu no redús hanoin negativu sira. Terseiru maka fó tempu atu halo self care ho ita-nia an. No tuir fali maka buka esplora atu hatene ita-nia poténsia individuál ne'ebé ita iha. No koko atu hatuur ita-nia vizaun sira ba ita-nia moris, atu nune'e orienta ita-nia an hodi atinje ba ita-nia vizaun hodi la'o tuir dalan ne'ebé pozitivu. No ikus liu maka labele kompara ita-nia moris ho ema seluk nia moris. Ha'u-nian ida-ne'e maka ha'u bele hato'o hela iha okaziaun de selebrasaun loron mundiál de felisidade. Obrigada barak maun ba ita-nia prezensa, i agradese ba mensajen furak sira, ba hanoin di'ak sira. Sin, obrigadu mós. Maluk sira, ne'e mak ikus programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Rita Almeida, hamutuk ho ekipa produsaun, hato'o obrigada ba ita-boot sira-nia atensaun. Loron di'ak i adeus.